Om Swastiastu. Titiang saking SD Negeri 2 Petiga jagi ngaturang satua sané mamurda I Sang Siah tekén I Pocong. Ané malu di alasé ada kedis madan Kedis Sang Siah tekén Bojog. I Sang Siah tekén I Bojog masawitra. Sedek dina anuné, I Sang Siah cakcak cicik ngalih padang ambongan muah don kayu ané tuh. Ento anggoné sebun di carang kayuné, sawiréh ia makiré mataluh. Sedek iteha, saget I Bojog suba negak di sampingné. Pabalihé I Sang Siah ngaé sebun, disubané pragat, ia lantas marérén sambilané marerebugan ngajak I Bojog. "Éh, Iba Bojog, apa awinan iba tusing nyak ngaé umah? Kéto men panak iba ideh-ideh gandong iba. Sing pedalem panak cenik uli lekad ajak maidehan. Yén kéto, apa gunané iba ngelah lima, ngelah batis, awak ibané siteng. Betok ngaé umah tuara nyidayang. Tuah saja iba beburon kaliwat belog. Kalingan ké ngaé umah dogén baru bisa." Mara kéto munyin I Sang Siahé, jeg gedeg tur jengah I Bojog. Lantas masaut bangras I Bojog. "Éh, iba Kedis Sang Siah, kénkén pamunyin ibané to igusan? Nah, apang tawang nyai kai mula terehan bojog mawisésa, nyidayang ngabot gunung, leluhur kainé ban kakawula, ban Betara Rama. Leluhur kainé nyidayang ngaé kreteg di pasihé, mambahan ka lengkara pura. Ané malu dugas pamargan Ida Betara Ramané magebung ka lengkara pura. Nah, muah sakadang wargina bas kaliwat iba cangkah cumangkah. Tolih sebun ibané jani." Lantas kebesbes sebun I Sang Siahé kanti benyah latih. Disubané uug, ia lantas marérén sambil marerebugan. Disubané uug telah sebuné, I Sang Siah mangenan sebuné. I Sang Siah lantas nguniayang tingkah laku I Bojogé ring corah Ida Pranda. Sakéwala Ida Pranda tusing dadi nuekang danda. I Sang Siah lamun kenehné tusing sedih padidin. Kéto katuturan I Belog buin bengkung. Buka I Bojog sabeneh-benehné anak nuturin ketapi jelék. Om Santi, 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 Om.